Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur Badminton Association na coaches training rungmida Ukhrulwui einala vāzang haira. Narcotic Law Enforcement maramli workshop rungmi haira. PMAY wui ot sāran mathāda masāthura. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Paobing maisa eina nganā ngarumsa. Achahon hapta Bangkok, Thailand li rungkahai BWF Thomas and Uber Cup 2022 li India na team champion kakhui samphang haira. India sorkarna mathālāk eina yangsang khami manga eina okathuiwui hakmeikap kachi tournament li vāzang kashap mang maningla mai khayāla samphangda khalei hili ngasunlaga Manipur Badminton Association, MBA, nala ithumwui state einala chungmeida international players shokngasak phalungra kachi ningrin khaleiwui vang, arui arui Manipur Badminton Association na coaches meet, coaches training program Imphal li rungmida lei. Chili Badminton Association li affiliate kasā District Badminton Association saikorawui eina mi nganing chiholaga coaches training program hi khuikāda lei. Kala program chili Ukhrul District Badminton Association eina Kamjong District Badminton Association wui einala mi kathum rip vāzang haira. Coaches training program chili trainer sāda zangda khaleibing zingkum maga kada Indian team wui coach sārā kahaiya kala badminton wui maramli aphorala kapi kahaiya Surinder Mahajan eina SAI coach la junior Indian team coach la sāda khaleiya L Rinki anina train sāmida lei. Ukhrul District Badminton Association wui eina coaches kathum training li zangda lei. AR Songam Stewart, Worleichan A Shimray, R Chuingachan Shimray athumna thānlaga Ukhrul District Badminton Association wui azingli Ukhrul District li leida khalei katamnao kala khanuithot badminton sports li ningkasangbingwui vang coaching camp rungmi khavai khangarān sāhaira. Chimang maningla Ukhrul District Inter School Badminton Tournament, DCSB Cup hila ajakum sākhavai ngarānda lei. Association hina kharinva Ukhrul District wui eina katamnao kala khanuithot chungmeida state level kānshoklaga national kala international level vākashung khanuithot semkhavai kasāna. Potential kala talent leilāk kahai katamnao ningkasang mibingwui vang apong ngarānmi khavai ngachonmira da Ukhrul District Badminton Association na hānga. Badminton Indoor Stadium upgrade sākhavai Manipur wui Sports Minister li ngachonmi khavai kala yangsangmi khavai association china panglāk eina poda khalei atam hili yaruiwui mi nganing kathānabing kala richumnao saikoranala katommilu kachi hila saklāk eina ngakaoda lei da Ukhrul District Badminton Association wui Secretary Aso Chihuina pao mirāya. Narcotic Law Enforcement maramli hāngchithei khavai workshop Ukhrul District li rungmi haira. Workshop chi Manipur Police Training College, Pangei zangda Ukhrul eina Kamjong wui SP na ngarān khamina. Narcotics, drugs and psychotropic substances wui maramli rākakhari kathāda sāra, kathāda masāmara kala khi mamei zangda charge sheet misangra kachi maramli MPTC Pangei wui Assistant Director Ghanshyam Sharma na matuimiya. 18 August 1989 Manipur Government wui zatkhana athishurda ASI wui rank atungbingna yangsangpaiya chiya. Investigation kasā atamli drug testing kit, narcotic drug kit, precursor chemical kit, ketamine kit hibing hi expiry date mathālāk eina update sālaga empowering officers bingna singzat phalungra kachi hānga. Manipur li poppy thingkhavai kasāli DLOs, magistrates, forest officers kala police officers bingna khi ot ngarut khuipai kachi maramli NAB wui Additional SP Sachinanda Soibam na matuimiya. Ana kahāng district 16 wui ngachaili chikona poppy marlāk eina lingda lei. Chili Ukhrul eina Kamjong na acre chungmeithuida poppy lingda lei kachi hānga. Atam chāda poppy lui vākasang hi mayangsangakha khanao kum shirui lily phanit mamayonla poppy phanit mayonpai haora kachi hi ngasansak eina hānga. NDPS Act 1985 wui athishurda poppy lingkasangli apong ateiteidawui eina kazang saikorali tandi mipaiya kachi hānga. Section 48 wui athishurda ainna makhamayā poppy khaling sāshimitmi khavai order of destruction la concerned authorities bingwui eina khuipai. NDPS cases phākakhui kala tukkakhuili kankhana theiran maramli Suraj Kumar Singh na matuimida Section 44, 45, 46, 47 kala 51, 52 li panda Section 47(2) CrPC azingli officer akhana shimli vāphāpaiya, kala search kasā chi witness khaniwui mangāli sāphalungki kachina da hāngchitheiya. IOS bingna theiran kala theihai sālala nguizarlāk kahai saikora mathāmeida tamkhui theikhui khavai sāsa da Ukhrul SP Sojanya Singh na kasatsanga. Ukhrul District eina Kamjong District wui officers kala investigators bing, Ukhrul eina Kamjong wui SP, MPTC Pangei wui Director IGP RK Tudu Sana, DRG L&O Manipur wui Additional DG Lei Khongsai, IPS, DRG Manipur Police, IG Mamata Wahengbam, NAB wui Additional SP Sachinanda Soibam, MPTC Pangei wui Assistant Director Khanasiam Sharma, Sub Zonal Office Imphal wui NCP SP Suraj Kumar Singh, Assam Rifle Major L Prem Kumar, 6 MR wui minganingbingla kazip chili vāzanga. Municipal Administration, Housing and Urban Development wui azingli ot ngarutmida fund sanction sāhailala agencies bingna ot masāla leida leida MLA Khumukcham Joykishan na hānga. Thangmeibanli paomibingli khangazekli MLA Khumukcham Joykishan na kahāng Prime Minister Awas Yojana, PMAY wui beneficiaries bing shim semkhavai avavana lupā lakh akha thing hangtharuk kada samphangran kachina. Chili tāki kachiwui lupā tangkhaiva sorkarna sanction sākahaina da MLA china hānga. Kala chi zakhami athishurda beneficiaries bing china katei fund tangkhai chi samphangkhavai shimwui foundation semri phalungki kachina. Beneficiaries kaikhana installment kharei chi masamphangthuda lupā shuklaga foundation semphok kahaila leiya. Kha aja rāshungda kakhane installment masamphangthuda shim masemkhararwui vang shimkhurwuili pamkazat kala shim masākasāla leida lei kachi hi hānga. Kala ajawui zingrot khamar hili tara kaphongna sāzada khalei chi Prime Minister Awas Yojana wui beneficiaries la tarākha zangda khaleina. Chi sorkarna paomibingnala mathāda matheimithura kachi hi hāngda PMAY wui fund taida khalei chi kathākwui lungli mishok haolo da MLA Joykishan na pohaira. Fund chi centre wui shong eina maungthula kachila yaruili tharzā eina hāngchitheilo da MLA china hānga. Municipal Administration, Housing and Urban Development wui azingli nala, naoshinaobingwui ngareophung hikathāwui ot ngarutla makhuida leimana. Kha chikathāwui fund va sanction sākahaina laga implementing agencies na ot makasāna kachi hānga. Maram chi MAHUD Minister lila ngasanda kathākwui lungli haophok haora kachi tui miya. Kha ngazekda kachāng akha kahailala ot sāphok, ot sākaphok matheithura da MLA Joykishan na hānga. Ukhrul District Hundungli semkahai The Ambrose Hotel aya tharkat kahaira. Tharkat rani chili Works, Youth Affairs and Sports Minister Govindas Konthoujam na masowa sāmida hotel chiwui khamong shomiya. Ukhrul MLA Ram Muivah, Herok wui MLA Dr. Th Radheshyam anila khayawa sāda vāzanga. Rani chili vākazang saikorali ningkashi ringkaphā phongkashok eina ngasoda Ambrose CS na kahāng ashi shimkhurna ngazanlāk kahai shimkhur sāsālala Vareli chihānda hotel hi semkhavai 2018 kum eina ot mangā haophoklaga khikha hapkakhano maleingasaklākla Varewui ngachon khami mangā eina kupsang khangasakna kachi hi hāngsanga. The Ambrose Hotel semkakāwui khamataiya ningringnava Imphal kala ayarwui eina Ukhrul town hili yaokharā saikorawui vang ngayinkhui ngasāmkhui khavai apong khami hina da hānga. Dr. Radheshyam na khamatuili kahāng Ukhrul District hiva apam kala weather la mathālāk chālāk kahai apam sāhaoda hikathā apamli hotel industry mataisang khangasak hi ringphālāka kala hospitality leilāk kahai apamwui mina hithāda hotel industry li ot mangā khuida khalei hi theilaga ringphālāka kachi phongshokta sāda khalei katonga hi ithum saikorawui maikhayāna kachi hi hānga. Minister Govindas na khamatuili kahāng chālāk kahai weather pam kala tourist pam kayākha leisālala kashunglāk kahai hotel chiyākha makhaleiwui vang yaruina ungngai rāngailala kapi kapamli maringkaphā khalei ithumna thei. Ara Shirui Lily phanitla rāluihaokada, matailāk eina ayarwui mina darkar kasā hi atam chālāk eina kupsangda shomi kahai kala haophokmi kahai chiwui vang The Empress Hotel kharung shimkhurli ringkaphā ningkashila phongshoka. Empress Hotel khalei mangā eina ramli yaokharābing ringphāmeikhar kala kommeikhar ungvāpai haora da hāngsanga. The Empress Hotel kasho ranye chili mi 200 lāngda vāzangda ranye mapung phālāk eina khuikā haira. Ukhrulli khalei Hao Cultural Academy li mingchan kasā atam miphok haira. Hao ngashan worshim chili aruirui katamnao 40 mang khuisangra da hānga. Mingchan kasā chi kharena khare sāda khuisangra. Maisā kahai pao, contact number 9402959351, maningakha 9862928234 li ngahānvāpaira da worshim chiwui instructor Guru A.S. Raungna pao miya. Zingrot makachatna ngalei khamin shokta Tripura, Mizoram kala Manipurwui khamataiya shongfa khaung khavāli hapkha khano 11 shok haira. Kazing kharo hapta akha kaoda Manipurwui kongrei kachunga kaishoklaga apam ngateiteidali tara kaphong shok haira. Shokda khalei hili Sangai Chaoli tara kaphongwui eina kankhami theikhuida Minister Thongam Biswajit Singhna awui Twitter li kapishoka. Endanger sākahai Sangai Chao chi ramnaobingna kankhuida Forest Department na kharang hongli chihomi haira chiya. Khamate Shirui Lily nitrei akhama haophok ura. Phanit haokaphokwui ranye Shirui Ground li khuikara, chili Manipurwui Governor La Ganesan na maso sāmikida leidalei. Chief Minister N Biren Singh, MLAs bing kala HAC Chairman la vāzangra. State level phanit hili ngarān ngaye ngateiteida semdalei. Shirui Lily Half Marathon Men's Open, Shirok, MTB Downhill Race, ngalā khangayan, ngareo ngahan, kakapi, khayek ngahan, ngashanwui khamathā kachithei, hikathāthā hi ngarāndalei. Ajakumwui Shirui Lily State nitrei hi ajawui tarik 28 thang kupsangki kachina. Kupkasang ranye Pakshi Ground li khuikara, chili Chief Minister Biren Singhna maso sāmira. Shikaiwui eina man kapaiya monkeypox kaho kazāt Central eina West Africa li ngayaodalei. India liva kazāt chi kakazā mashokranga. Kha yaruina ning ngashar khavai, hiwui maram theiran National Health Mission, Manipurwui Mission Director Dr. Somorjit Ningombamna chishatmiya. Monkeypox kakazāli kakharu, khamui kashok, lymph nodes, khawor hikathāthā hi shoka. Kala chi khangachā hapta khani eina matiwui alungli vānhaowa. Kha immune makhamathāla naoshinaobingliva chakshilāk eina kazā vāpaiya da hānga. Kazāt chiwui eina kathi 1 to 10% shikha shoka da hānga. Monkeypox hi sāyurwui einala manpai, kala minala manmaronpaiya chiya. Sāyurwui eina khaman hi khamakai, kachikao, khamā kazili, sākazi kathāla body fluid li direct contact khalei, hikathāthā einala manpai. Mi eina mi mankhangarokva, khayang khamakhā, hā kathi, phasāra, khamā kazili sākazi, la chi kakazā khamā kazinao eina kashan kachon khangaron einala manpaiya da hānga. Monkeypox hi makazā khavai sabon zangda pāng mazikzik chi phalungra. Matailāk eina kakazānaobingli sākazi khangahāli chekching phalungra. Kakazānaobing eina bedding, kashan kachon, towels kala khongphei khongphangla mangarumpaimana da hānga. Sā shailala hāngkazakzaklaga shailu. Ramsā matailāk eina kazāda samkaphang thihai kasā hikathāthāli masāchialu da hānga. Rai chithāda kashok khina khala matheichao kachibing monkeypox samphang kahai pamli kharam vākahai leiakha kathak eina nganaimeikap kachi arishangli vāngasanlu da Dr. Somorjit Ningombamna hānga. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ Max Cement ga loinana. Max Cement, teklaroidaba yum, tatlaroidaba mari. Doctor Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Doctor Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday lina 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. Featherhead haokuina kakap haonao kaho EP li kazang laabing aya yaruili sāchithei haira. Extended Play Record chili kazang akhawui music video la chitheimida Town Hall Ukhrulli Featherhead haokuiwui kharei EP wui laabing sāchitheiya. Featherhead haokuiwui kathāna Augustine L Shimrayna kahāng, haonao record li zangda khalei laabing chi ithumwui ngashan kharing kharakli panlaga kakapina. Khanā kasā, haokuiret kahai la phasāli phākharā, hikathā hi theida tarākhana yangrālaga phap tākhungwui leiya. Kha ithumwui awo ayila chithāda leikasāna kaji hi hāngda, ithumwui ngashan shurda ngākhuisa kaji hi hāng. Rani chiwui MC Ngakuimi Awungshina Featherhead haokui hi 2012 li haophoklaga regular band sāda mazatruthuwa. Augustine L Shimrayna 2016 li regroup sāluishit kajina. Khareili Featherhead haokuiwui music video Ihao Thot hoda Dialogue Media Ukhrulna produce sāmida chi YouTube li views million akha kāhaira chiya. Aruirui Featherhead haokuili Augustine L Shimray eina Soreichan L Shimrayna laa sā, Somazan Vashai eina Shomi L Shimrayna guitar khong, Mayami H V nala guitar eina tingteila khong, Shanchui A Semshokna bass sing, Rizat Zimikna drum singa. Featherhead haokuiwui music video haonao chi Mazanmung AC na direct sā, cinematography Reingamyo Varuna sem kala Yen CHK na assistant cinematography li zangda Kazokzi studio li sem, drone camera Thotreichan Keinamna kapmiya. Featherhead haokuiwui haonao kaho EP chi masāngla music platform li chihohaora da hānga. Latluishitda ajawui khamataiya paobing. Manipur Badminton Association na coaches training rungmida Ukhrulwui einala vāzanghaira. Narcotic Law Enforcement maramli workshop rungmihaira. PMAY wui ot sāran mathāda masāthura. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho masāserranu.